des nuées de la couronne de quelques grands monts qui trônent, surplombant un val, est tombée une lumière qui a fait surgir de terre une cathédrale. Entre les sapins qui gainent la montagne souveraine, un crucifix a jailli. Au-dessous pleure une source qui entraîne dans sa course les larmes d'un peintre maudit. Mes malédictions s'effacent lorsque le génie prend place sur l'arche du temps. La gloire se fait posthume, elle s'en vient et exhume l'esprit du néant, lequel prend corps et torture le récit d'une peinture encore étrange aujourd'hui. Son allégorie fredonne cette chanson qui s'adonne au grand vent qui l'amplifie. Gaspard David Friedrich, la vision spirituelle, t'offrit le don qui défriche, qui déchiffre l'éternel. Réalité irréelle et jury de l'incompris, c'est par l'extrasensoriel qu'en l'homme tu t'accomplis. Voilà que le vide afflige en sa notion de vertige quelques personnages minuscules face à la mer et en proie au prix du mystère, un moine naufrage entre le ciel et la lande s'est donné comme une offrande, une aurore boréale. Novalis et Goethe du prisme de l'ère du romantisme satellise ton étoile. Gaspard David Friedrich, la vision spirituelle, t'offrit le don qui défriche, qui déchiffre l'éternel. Réalité irréelle et jury de l'incompris, c'est par l'extrasensoriel qu'en l'homme tu t'accomplis. Gaspard David Friedrich, la vision spirituelle, t'offrit le don qui défriche, qui déchiffre l'éternel. Réalité irréelle et jury de l'incompris, c'est par l'extrasensoriel qu'en l'homme tu t'accomplis. Des nuées de la couronne de quelques grands monts qui trônent, surplombant un val, est tombée une lumière qui a fait surgir de terre une cathédrale, une cathédrale, une cathédrale. La nuit, en sa transparence, répand ses flocons d'étoiles. Demain attend en silence qu'un souffle écarte ses voiles. Là-haut, l'aigle de son aile dessine une courbe en l'espace. Dessous la voûte du ciel,
et l'air enrobe sa trace. Dans l'âtre du centre du monde bouillonne le sang des volcans. Magma en ton cœur abonde, le feu des veines du temps. Savoir endoser la flamme afin de ne pas s'y brûler. L'enfer n'est que filigrane, le feu reste la clarté. S'émerveiller au défi que nous jette le sort, s'émerveiller quand surgit en marge du décor un embryon du mystère qu'exhale le destin, éclaboussé de lumière, s'émerveiller enfin de vivre et d'être vécu. Vois bien ces perles d'orage, happées par soleil et vent, rejoignent leur vaisseau nuage dessus monts et océans. Ainsi, en l'ondée prochaine, le cycle de la revie, au sigle de son emblème, scellera un coin d'infini. S'émerveiller au défi que nous jette le sort, s'émerveiller quand surgit en marge du décor un embryon du mystère qu'exhale le destin, éclaboussé de lumière, s'émerveiller enfin de vivre et d'être vécu. Rocher, sable ou bien poussière, support suspendu au temps, tu es d'eau, de feu et d'air, l'amalgame du vivant. Éther, il fallait que chante l'esprit en te rejoignant. De terre, s'étend la tourmente qu'on fige les quatre éléments. S'émerveiller au défi que nous jette le sort, s'émerveiller quand surgit en marge du décor un embryon du mystère qu'exhale le destin, éclaboussé de lumière, s'émerveiller enfin de vivre et d'être vécu. Lorsqu'au crépuscule s'éleva sa voix sur les rives bleues du Manitoba, qu'il soit Squaw, Sachem ou simple guerrier, tous firent le silence, car nul n'ignorait qu'il ne disait rien qui soit étranger à la réalité. Ne savait-il pas appeler la pluie quand se desséchait la grande prairie, consultant l'oracle, touchant les esprits? Il savait la mort, connaissait la vie. Oui, aux yeux de tous, il représentait le savoir tout entier. Le savoir tout entier. Aussi, quand
prononça sur un ton solennel. Demain, non plus jamais ne s'allumera le ciel. Dès lors, les ténèbres ont pris en leur néant celui qui est depuis le début des temps notre Dieu soleil. Personne ne songea qu'il pût se tromper, le sorcier, le vieux sage, l'initié, qui se retira sans rien ajouter, les laissant pantois, les laissant muets, sans espoir aucun de revoir chanter la lumière de l'été. La lumière de l'été. Auprès du totem, autour d'un grand feu, d'aucuns demeurèrent en scrutant les cieux, lesquels étendirent leur ras étoilé, enjoignant chacun de se retirer et prier les dieux de dans son wigwam pour le salut de l'âme. Pour le salut de l'âme. Déçus, heureux, mais surtout surpris, ils virent l'aurore effacer la nuit. La tribu entière se rassembla, mais le vieil Indien, lui n'était pas là. Alors, quand un à un en sa hutte, ils furent entrés, chacune et chacun face à la dure vérité, put voir le vieux sage qui restait endormi hier, l'avait su conserver en sa nuit pour l'éternité. Pour l'éternité. Pour l'éternité. Pas celui que j'ai su chanter, simplement pour me rassurer, dans le but de donner le change à un art de vivre sclérosé, entre conventions déguisées, ou bien motivations étranges. Non, pas celui qui m'a fait pleurer pour l'avoir idéalisé, alors qu'il n'était qu'en les livres. Rien, sinon la peur d'un grand silence, me faisant croire qu'une présence sauvegardait le goût de vivre. Mais celui qui va à découvert, en qui baigne tout l'univers, celui qui est en chaque chose, loin de toute envie, de tout besoin, qui prend sa source en le divin, qui est l'effet, qui est la cause. À découvert en l'univers, loin des besoins, en le
à celui qui, en la passion, prête à nos sens une notion de plénitude provisoire. Par le désir et la séduction, pour que s'écrive la partition d'une osmose bien illusoire. Non, pas celui du pays natal qui prend racine en le mental, qui pose l'accent sur le verbe, sans qu'il y ait moins d'affinité avec le seul dit étranger, patriotisme qui s'exacerbe. Mais celui qui sait faire en l'espace, fi de la langue, fi de la race, qui harmonise en la nature tout ce qui nous semble différent et qui pourtant est inhérent à l'insituable structure. Sans langue, sans race, sans langue, sans race, là en l'espace, oui, là en l'espace, en la structure de la nature. oui, lui dont nous avons galvaudé le nom pour mille identités, sans en altérer la puissance. Lui qui palpite en chaque matin, qui conduit hier à demain, qui sait sublimer la conscience. Oh, toute cette complexité, d'où naît cette complicité, le plus fabuleux des messages, qui, en l'infini vertigineux, donne son souffle lumineux pour multiplier sans partage. À découvert en l'univers, loin des besoins, en le divin, à découvert, À découvert, en l'univers, oui, en l'univers, loin des besoins, loin, loin du besoin, tout le divin, tout le divin. à découvert, en l'univers, loin des besoins. Est-ce irrévérencieux de s'adresser au ciel, et que penser de Dieu que nos prières appellent? Sa multiplication, si vous la divisâtes, en tant de religion dans vos écrits font acte, âme des temps lointains, de mille et un clivages, vos différents chemins furent du même voyage, éclose du symbole lié à l'animisme, s'en vint la parabole élaborant le schisme. Sacrifices humains, inquisition naguère, se voulurent divins comme les saintes guerres.
Est-ce irrévérencieux de s'adresser au ciel? Et que penser de Dieu que nos prières appellent? Est-il l'adéquation, l'être de vérité? Qu'attendre en son nom nous a-t-il oubliés? Il est la création, il est tout ce qui est. La déification ne reste qu'un effet. Elle est la conséquence de ce rattachement que pourvoient nos consciences quand le vide les surprend. Que pourvoient nos consciences quand le vide les surprend. Géométrie sacrée, au dogme élève un dôme et vient positionner l'indicible royaume. Mais l'architectural, ruines en devenir, à ce qu'est l'essentiel, ne fait rien aboutir. Plutôt que rassembler vos divers édifices, temples, églises, mosquées font en leur saint office une fragmentation sous la forme de choix, comme s'il fallait des noms à l'insondable foi. Est-ce irrévérencieux de s'adresser au ciel? Et que penser de Dieu que nos prières appellent? Est-il l'adéquation, l'être de vérité? Qu'attendre en son nom nous a-t-il oubliés? Il est la création, il est tout ce qui est. La divinisation ne reste qu'un effet. Elle est la conséquence de ce rattachement que pourvoient nos consciences quand le vide les surprend. Que pourvoient nos consciences quand le vide les surprend. Gautama, Jésus, jusque à Mahomet, et d'autres moins connus, initiés ou prophètes. Archange médiateur, puis médiatisé, nous indiquent en cœur la voie de l'unité. Dieu est la création, il est tout ce qui est. La déification ne reste qu'un effet. Elle est la conséquence de ce rattachement que pourvoient nos consciences quand le vide les surprend. Dieu est la création, il est tout ce qui est. La déification ne reste qu'un effet. Elle est la conséquence de ce rattachement que pourvoient nos consciences quand le vide les surprend. Il est la création. Silencieux, les poings aux dents, le dos ployé, enveloppé du noir manteau de ses deux ailes, sur un pic hérissé de neiges éternelles, une nuit s'arrêta l'antique foudroyé. La terre prolongeait, en bas immense et sombre, les continents battus par la houle des mers. Au-dessus flamboyait le ciel plein d'univers, mais lui ne regardait que l'abîme de l'ombre. Il était là d'ardent, ses yeux ensanglantés, dans ce gouffre où la vie amasse ses tempêtes, où le fourmillement des hommes et des bêtes pullulent sous le vol des siècles irrités. Il entendait monter les hosannas serviles, le cri des égorgeurs, les téléhommes des rois, l'appel désespéré des nations en croix, et des justes râlant sur le fumier des villes. Ce lugubre concert du mal universel, aussi vieux que le monde et que la race humaine, plus fort
plus acharné, plus ardent que sa haine, tourbillonnait autour du sinistre immortel. Il remonta d'un bond vers les temps insondables où sa gloire allumait le céleste matin. Et devant la stupide horreur de son destin, un grand frisson courut dans ses reins formidables. Et se tordant les bras et crispant ses orteils, lui le premier réveil, la plus vieille victime, il cria par-delà l'immensité sublime où déferle en brûlant l'écume des soleils. Les monotones jours comme une horrible pluie s'amassent sans l'emplir dans mon éternité. Force, orgueil, désespoir, tout n'est que vanité. Et la fureur me pèse et le combat m'ennuie, presque autant que l'amour, la haine m'a menti. J'ai bu tout l'océan des larmes infécondes. Tombez, écrasez-moi, foudre mon seau des mondes. Dans le sommeil sacré, que je sois englouti. Et les lâches heureux, et les races damnées, par l'espace éclatant qui n'a ni fond, ni bord, entendront une voix disant « Satan est mort ». Et ce sera ta fin, œuvre des 6 journées. Oui, lorsque de son âme, entr'ouvrant les abîmes, on en tâte des yeux les profondeurs sublimes, et qu'on en suit en soi les flux et les reflux, nous y voyons souvent, entiers ouverts moulus, se dresser devant nous des quartiers de pensée d'une date inconnue, ou du moins effacée, qui, merveilleux d'aspect, ou d'un sinistre abord, nous semblent avec nous n'avoir aucun rapport, et sont on ne sait comme implantés dans nos têtes. Y sont-ils arrivés, portés par des tempêtes, qui, sans nous en douter, nous ont jadis surpris, et sont-ils demeurés debout dans nos esprits, comme autant de témoins de quelque ancien naufrage? L'homme qui vit n'est-il épave d'un autre âge, qu'un reste transformé de l'homme d'autrefois, qui sous un joug nouveau vient subir d'autres lois? L'homme semblable en tout au globe qu'il habite, a-t-il comme ce globe à décrire une orbite, et chaque époque en lui, comme sur son berceau, laisse-t-elle en fuyant la marque de son sceau? De poussière en poussière, essence vagabonde, a-t-on déjà vécu lorsque l'on vient au monde, et ses rêves qu'on prend ici pour des hasards, ne seraient-ils en nous que des reflets épars, que des rayons perdus d'une mémoire éteinte, que rallume un regard, que ravive une plainte? C'est ce que nous saurons peut-être quelque jour, quand ayant ici-bas achevé notre tour, nous sentirons que l'âme, enfin libre et ravie, touche au dernier relais de sa dernière vie. Nous sentirons que l'âme, enfin libre et ravie, touche au dernier relais de sa dernière vie. Tout ce qui te surprend, que te livrent les songes, étreint
tout ce qui en dépend, même si le mensonge déteint sur ton éternité, trait de luminescence qu'étreint le pur esprit qui tout de sa transparence. Soutiens ce que démultiplie le temps sa spirale. Soutiens, sois complice du cri de la jante animale qui vient assumer en le doute ce brin de certitude qu'on tient debout dessus la route par force d'habitude. Par force d'habitude. Séculaire pensée, singulière raison que de considérer que naître est de bon ton. La vie est un état à l'étrange fonction. Nos passages ici-bas n'en sont qu'une expression. Reviens. Tu n'es pas voué au devenir diaphane. Reviens te géométriser au bout de quelques spasmes. Reviens si ta conscience juge qu'elle manque de pureté. Reviens pour bâtir un refuge au flux de la pensée. Aussi, si tu es bien de ceux qui perpétuent la ronde, ainsi si ta mue ne se fait du fait en d'autres mondes, revis, imprégné de mémoire, du moins en l'aptitude, réécris quelques pages d'histoire en mal de complétude, en mal de complétude. Séculaire pensée, singulière raison que de considérer que naître est de bon ton. La vie est un état à l'étrange fonction. Nos passages ici-bas n'en sont qu'une expression. Séculaire pensée, singulière raison que de considérer que naître est de bon ton. La vie est un état à l'étrange fonction. Nos passages ici-bas n'en sont qu'une expression. Sais-tu bien, qu'avons-nous donc été? En l'espace qui danse, en le temps qui nous fuit, vois par intermittence qu'apparaissent nos vies, en ces réminiscences, lesquelles hantent l'esprit. Esprit immatériel d'où jaillit l'existence, qui fluidifie les corps de trépas en trépas, de civilisation, d'époques en partance. C'est toi l'infini et si perdre de nos pas. Par l'inconscient le vécu vient en la mémoire, troubler le fil des siècles, et voici qu'autrefois nous extirpe soudain d'une page d'histoire où tes rires déjà se mêlent à mes joies. Sais-tu bien, qui avons-nous été? Sorciers ou magiciens qu'on offrit au bûcher, de sentiers en chemin via l'Antiquité, générations oubliées, tracées en pointillés. Des rivages empreints de ce messianisme, désir indélébile de retrouver toujours l'Éden ou l'Atlantide voués au transformisme, que traduisent les guerres en le nom de l'amour.
En la cellule voix, nous transportons les gènes de ce qui nous relie un peu plus chaque fois. Au désarroi de voir qu'au prix de tant de peine, le sentiment tout seul, c'est vrai, ne suffit pas. Sais-tu bien, que serons-nous demain? Est-ce qu'elle aura accès, l'espèce dont nous sommes, à l'immortalité de par ses chromosomes? Pouvoir l'imaginer, c'est déjà le chanter. Par l'idéologie de notre certitude, en marge de l'inique tant et tant assumé, loin des technologies et de leur servitude, nous voguerons enfin dessus la vérité. Loin du manichéisme et des notions tenaces, l'esprit sera alors le maître de chacun, en un métabolisme excluant toute race. Lorsque l'homme et la femme ne referont plus qu'un. Lorsque l'homme et la femme ne referont plus qu'un. Lorsque l'homme et la femme ne referont plus qu'un. Ainsi sonnera l'heure du recommencement et sombrera le leurre des conditionnements et se déphasera toute la tradition et se dépassera la notion de notion. Comme l'âge de fer, par les siècles voûtés, entrera en enfer. Chacun des envoûtés démystifiera, et le moi et le jeu démythifiera en les mois de l'enjeu. Tout ce qui nous maintient, entretient l'immonde propreté de la propriété qui nous identifie et qui nous atrophie, si loin de l'unité, gérant tout ce qui est, tout ce qui se compare, tout ce qui nous sépare, tout ce qui nous divise, que l'on relativise, de la cime à l'abîme, qu'on abîme, qu'on décime, mépris de l'unité universalisée. Viens en métamorphose, en tes métempsychoses, faire éclore à jamais l'âge de vérité. C'est donc métamorphose, mettre en apothéose l'âge de vérité pour toute éternité. Alors en l'équilibre, le choix sera donné de s'adonner à vivre sans besoin d'exister, de rester en le fond, sans éclore à la forme, pour que l'on appréhende sous de nouvelles normes. En décelant la vie, décelant l'infini, l'origine et la cause de l'être et de la chose, loin de la loi karmique des destinées chroniques, rejoignant l'unité universalisée, nous appréhenderons sous de nouvelles normes, demeurant dans le fond, sans éclore à la forme, en décelant la vie, décelant l'infini, l'origine et la cause de l'être et de la chose. Viens en métamorphose, en tes métempsychoses, faire éclore à jamais
Le tour de l'inutile est rapidement fait dès que l'on a aux sources du futile bien assouvi sa soif de fausse joie, l'intention versatile dynamise l'esprit, prête la foi au parce que fragile du pourquoi de nos choix. Par la consécration qui vient magnifier ce que l'on fait, l'arrêt d'intégration rend nos actes spécieux pour ce qui est le manque d'attention. Déshumanise tout en le progrès et tremble le bastion où subsiste l'idée. L'idée d'un devenir qui surgirait miraculeux en l'avenir. L'idée d'un souvenir, d'un âge d'or à revenir. L'idée d'un devenir en l'âge d'or du souvenir des choses définies qu'on accomplit complice de l'à peu près à la loi des séries dont on fait une cause qui n'est qu'effet. Nous animons la vie, dinosauriens d'hier réinventés, et s'éclaire nos nuits au faisceau de l'idée. L'idée d'un devenir qui surgirait miraculeux en l'avenir. L'idée d'un souvenir, d'un âge d'or à revenir. L'idée d'un devenir en l'âge d'or du souvenir. Le tour de l'inutile. Combien de fois faut-il l'effectuer avant qu'émerge l'île où notre raison d'être s'est échouée, la pensée qui défile sur le vaisseau des siècles vient inciter la vérité subtile à se manifester. La vérité subtile à se manifester. La vérité subtile à se manifester. Incommensurablement de ce que nous appelons le néant, sans doute au nom d'un recommencement de l'éternel, originel, se structura l'univers sous la forme de systèmes stellaires, parmi lesquels se situe notre Terre, des multiplications de la chose en fusion. Sur le support révélé de ce magma qui se solidifiait, matérialisant ainsi ce qui est, à ce qu'est notre perceptivité.
à une vie, suprême intelligence indéfinie, que nous divinisâmes à l'infini, répertorisation de l'incompris. Cette vie d'abord minérale sut se prolonger en le végétal, le tout s'investissant en l'animal, cycle connu de l'absolu. Ce que nous sommes devenus s'explique plus ou moins au fil des murs, que notre espèce d'âge en âge vécu, dont histoire et science font notre connaissance. Avec ou sans intention, un échange se fit en la prédation, instinct de survie, de conservation, durée devint, semble-t-il, la fonction. L'équilibre existentiel s'interpréta comme loi naturelle, dosant notre conflit émotionnel, éclos d'un principe dit spirituel. Ainsi conceptualisé, le processus qui se perpétuait sous-produisit en notre société un dérivé du procédé, une chaîne alimentaire dont nous figurons les commanditaires, maillons dont la conscience s'exaspère de n'être au fil des temps que simple figurant de tout ce qui nous dépasse, qu'on imagine et c'est sans la moindre trace. Qui sait s'il ne se trouve pas une race pour se sustenter de notre disgrâce, de nos cerveaux atrophiés, notre substance qui s'évaporerait, s'en irait rejoindre dans les nuées les prémices d'une autre humanité. N'allons pas plus au-delà, j'ai fait pour ma part de ce postulat la cause de ce qui a conduit ma voix à faire ouvrir le bal de l'âge de cristal. Incommensurablement de ce que nous appelons le néant, sans doute au monde un recommencement. Incommensurablement de ce que nous appelons le néant, sans doute au monde un recommencement. Incommensurablement de ce que nous appelons le néant, sans doute au monde un recommencement. De ce que nous appelons le néant, sans doute au monde un recommencement. De ce que nous appelons le néant, sans doute au monde un recommencement. De ce que nous Entrevoir en sa tâche une finalité motive l'existence et devient la devise.
de la clepsydre l'eau qui jetelle nos faits pour que l'histoire ensuite nos rôles hiérarchise. Hypnos et puis Morphée qui surent me conduire auprès d'Aganipé sur les licons perchés permirent une nuit à Clio de m'instruire sur ce dont j'aimerais avec vous converser. L'aptitude en surplus au jour des premiers jours, de la table aux élus qui festoyaient sans cesse, 120, me dit la muse, en restes et contours d'un repas trop copieux s'offrir à notre espèce. Et chacun d'entre nous depuis, en chaque époque, de ce qui lui échoua, qu'il croit être son choix, se borne, comme au sillon se confine le soc, à vivre son destin qui est tracé déjà. Là, d'aucuns s'estimant investis plus que d'autres, dilapident dans ce qu'ils jugent digne d'atteindre tant de force et de foi que la vertu se vautre en le lit du profit. Tandis que l'on voit poindre orgueil et vanité déguisés en vaillance, éclore le défi qui couve sous le zèle. Insatiable, il provoque, et sagesse d'avance, c'est qu'Hélios d'Icare décollera les ailes. Arachné en sa mue échappe à la potence, si le talent parfois leur inspire pitié. Sisyphe, trop d'esprit, pour les dieux quelle offense, amasseras-tu mousse dessous ton rocher. Asclépios, enfant prodige de la science, par la foudre divine en enfer, invité, n'immortalisa de l'homme que la souffrance, qui de peste en sida sait se perpétuer. Ô gloire qui te rit de ceux qui te bâtissent, dont nous reste l'exemple au terme du voyage, sonnera l'heure de ton propre sacrifice, lorsque l'humilité, debout sur le rivage, accueillera bientôt, rescapé du naufrage, une espèce nouvelle en un monde nouveau. De héros et de dieux se passera cet âge. Ce sera pour demain, juste après le chaos. Jaillit dans le feu de l'orage, voilà que de lui se propage un ectoplasme, une vision qui tourne tout en dérision, au carrousel de ses préceptes, en la spirale de ses concepts, de cette éthique, de nos valeurs, à l'atavique, loi du malheur. L'imaginaire refait sa mue, le diable devient ingénu, l'Atlantide émerge des flots, avec Noé sur son radeau, sur le parvis de l'avenir. L'androgyne semble revenir, Fusée de pierre, les moulins volent, et la matière prend la parole. Délire ou prophétie, qu'importe, balai devant sa porte, un point de non-retour. C'est dire qui monte comme prière, au-dessus du cratère, du volcan de nos jours. Inspire l'éruption de l'étrange, et là l'avant l'échange.
quel Dieu lui octroie ses faveurs. En sa raison, qui n'a pas tort, en ses chansons, semant la mort. La mort des servitudes, la mort des inquiétudes qui nous rongent le cœur. La mort de la violence, celle de la malchance, de tout ce qui fait peur. La mort de cette mémoire qui amenuise l'espoir. La mort de ce qui meurt. Délire ou prophétie, qu'importe, balai devant sa porte, un point de non-retour. Ces dires qui montent comme prière au-dessus du cratère du volcan de nos jours. Inspire l'éruption de l'étrange et là l'avant l'échange fertilise l'amour. Délire ou prophétie, qu'importe, balai devant nos portes, un point de non-retour. Ces dires qui montent comme prière au-dessus du cratère du volcan de nos jours. Inspire l'éruption de l'étrange et là l'avant l'échange fertilise l'amour. Fertilise l'amour. Est-il vrai, comme ils veulent le faire entendre, que t'écouter et te comprendre nous conduiront là où le jour ne filtre plus? Ils ont dit que tu es étranger sur terre et qu'à quelques siècles-lumière, ceux de ta race, soudain de toi, n'ont plus voulu. Est-il vrai, comme l'un d'entre eux a pu dire, quand le meilleur est pour le pire, tu n'es rien d'autre que l'un des 4 cavaliers? Ils ont dit, quand les ténèbres ton royaume, après-demain par toi les hommes seront soumis au jugement avant-dernier. Est-ce vrai? Est-ce vrai? Dites bien à ceux qui profèrent ces paroles que je n'ai ni mission ni rôle et qu'ici-bas, seuls les poètes m'ont inspiré. Je ne suis ni mage ni même médium, en marge de tous ces axiomes. Mon existence ne se résume qu'à aimer. Savent-ils, en leur terrible intolérance, que leur peur, leur incohérence, leur obscurcissent ce pourquoi il nous faut chanter? Savent-ils que se résigner de la sorte fait que ce millénaire aborde de ce qui fut donné à l'homme d'espérer, d'espérer, d'espérer? L'espérance, il est bien temps qu'on la réveille, que l'on se ressource à sa treille, que se retrouve l'envie de vivre et d'exister. Et qu'importe si l'on dit jeunesse naïve, il n'est rien en eux qui ravive le goût de croire que nul ne saura rien changer. Et qu'importe quelle comète fut ton navire, les propos que tu tiens respirent, ils ont un son, une couleur de vérité.
Et pourquoi faudrait-il demeurer profane en laissant le soin aux arcanes de régenter l'avenir comme le passé? Le passé, le passé. Il est bon que faisant fi de la mouvance, l'âge nouveau vienne et relance ce devenir que l'on n'a pas trop bafoué. Vous ferez que perdure sur la planète ce même si le temps s'arrête, cette notion que rien ne saurait se figer. Et voyez le papillon, la chrysalide, tout mu, le volume se vide et restitue sous d'autres formes ce qui est. S'en viendra au cœur d'une pensée nouvelle, comme une manne universelle, ce qui émane du divin en l'éternité. L'éternité, l'éternité, l'éternité. Rivez à ce que sont nos jours, n'acquittez-vous, fille d'amour, avant ce temps qui vous fustige, contre qui par vous je m'érige. Sont-ce-vous que la conscience a baptisé réminiscence, pensée qui venait révéler notre vérité? Page du voyage, à travers les âges, votre encre pâlit, au nom de l'oubli, harcelez sans cesse nos vœux de sagesse, demeurent figés au banc des regrets. Page du voyage, à travers les âges, votre encre pâlit, au nom de l'oubli, harcelez sans cesse nos vœux de sagesse, demeurent figés au banc des regrets. De la sorte on entend nos corps, vous faites bien d'eux le support de ce qu'est la continuité que conjugue l'éternité. Trait d'union entre ce qui est, ce qui sera et a été. Par nos principes interposés, vous nous limitez. Page du voyage, à travers les âges, superposition de temps en fusion, époque éphémère, voix et devancières vont se confondant en le même chant. Page du voyage, à travers les âges, superposition de temps en fusion, époque éphémère, voix et devancières vont se confondant en le même chant. Et la spirale des saisons arpègera jusqu'aux moissons le fil des vies qui seront miennes, ayant muse pour souveraine. Qu'importe si je déraisonne pour ceux que logique emprisonne, chacun ne sait qu'être témoin de son quotidien. Page du voyage, qui donc en otage nous maintient à vous, vous maintient à nous,
vogue l'alternance de l'appartenance. Quand, comment et où, tout est bien dans tout. Page du voyage qui l'ont en otage nous maintient à nous, vous maintient à nous. Vogue l'alternance de l'appartenance. Quand, comment et où, tout est bien dans tout. Page du voyage qui l'ont en otage nous maintient à nous, vous maintient à nous. Vogue l'alternance de l'appartenance. Quand, comment et où, tout est bien dans tout. Page du voyage qui l'ont en otage nous maintient à nous, vous maintient à nous. Vogue l'alternance de l'appartenance. Quand, comment et où. La plage qui chantait si bien, désormais as-tu ses refrains. Mon moulin ne reparaît pas, il a regagné autrefois. Satan ne me dit plus sa peine, et je n'ai plus jamais l'aubaine. Lorsque mes insomnies résistent, de réentendre l'alchimiste, privé de la substance reine dont me pourvurent ces phénomènes. En qui, en quoi vais-je trouver l'inspiration pour évoquer l'air nouvelle que je souhaite, comme une universelle fête dont les lampions de l'outre-là restent feufolés ici-bas. Pour ce que la foi fidélise, loin des credos qui fanatisent, tout ce qui exècre l'excès, qui n'existe que pour aimer. Ressentir que l'heure n'est plus à mes messagers impromptus me donne, entre pluie et soleil, envie de fondre en l'arc-en-ciel. Et là, du coton des nuages, d'essaimer au cours du voyage quelques flocons de la pensée, celle qui sait faire chanter tous ceux qui servent la souffrance en s'adonnant à l'espérance, tous ceux qui pleurent, tous ceux qui rient aux facéties de cette vie. Au renouveau que je souhaite, telle une universelle fête dont les lampions de l'outre-là sont des feux follets ici-bas. Pour ce que la foi fidélise, loin des credos qui fanatisent, tout ce qui exècre l'excès, qui n'existe que pour aimer, que je ne cesserai d'aimer, jusqu'où le temps va m'emporter.
l'abîme des cieux et l'écrin des étoiles de mille mondes, où l'indicible en le divin sut te faire entrer dans la ronde. Miracle garde son mystère, se projetant à l'infini. Tu es notre planète Terre, et nous, des formes de ta vie. Lorsque ce fut le silence, au bâillon de ce bruit, Big Bang révélant ta présence à ce que l'on nous dit, à qui échut la préséance de percevoir l'esprit, lequel anime cette conscience qui est nôtre aujourd'hui. Légère sur des millénaires, ride de l'érosion, relate différentes ères de mue d'évolution, mais qui suit bien l'itinéraire de la grande fusion qui fit voyager la matière entre état et fonction. L'abîme des cieux et l'écrin des étoiles de mille mondes, où l'indicible en le divin sut te faire entrer dans la ronde. Miracle garde son mystère, se projetant à l'infini. Tu es notre planète Terre, et nous les formes de ta vie. Toutes ces contrées sans frontières, continents sans nation, eurent pour unique bannière l'étendard des saisons. L'anthropomorphisme, sans doute, dans un état latent, attendait que l'ambiant le boute entre Ève et Adam. Dès lors apparurent les sites qui abritent l'histoire, dont les vestiges n'ont de mérite que d'être une mémoire. Lieu de bataille, lieu de culte, sont la géographie, où l'espoir et la peur s'insultent, se partageant nos cris. L'abîme des cieux et l'écrin des étoiles de mille mondes, où l'indicible en le divin sut te faire entrer dans la ronde. Miracle garde son mystère, se projetant à l'infini. Tu es notre planète Terre, et nous les formes de ta vie. La géométrie provisoire, en l'acte et en l'idée, reste support et trajectoire de notre destinée. De l'Atlantide aux 7 merveilles, invention, prophétie, s'éloignent un jour du soleil, satellisant l'oubli. Les choses évoluent bien vite pour mieux se répéter, sans bien préjuger de la suite. On peut imaginer que s'achèvera ton voyage dans cet espace-temps. Naître et mourir sont l'apanage du recommencement. L'abîme des cieux et l'écrin des étoiles de mille mondes, où l'indicible en le divin sut te faire entrer dans la ronde. Miracle garde son mystère, se projetant à l'infini. Tu es notre planète Terre, et nous les formes de ta vie. L'abîme des cieux et l'écrin des étoiles de mille mondes, où l'indicible en le divin sut te faire entrer dans la ronde. Miracle garde son mystère, se projetant à l'infini. Tu es notre planète Terre, et nous les formes de ta vie. L'abîme des cieux et l'écrin des étoiles de mille mondes, où l'indicible en le divin sut te faire entrer dans la ronde. Miracle garde son mystère, se projetant à l'infini. Tu es notre planète.
mi-cri, mi-mélodie, source de mes écrits, support de mes pensées, par l'âge révélé, tu trouveras, ami, ce qui m'aura conduit à te léguer ainsi entre existence et vie. Dans un monde cyclotimique, de rationnel en mystique, une partie de moi, de demain, d'autrefois, en quelques chansons obscures qui mirent à la torture mon pauvre cogito, ma raison, mon credo. Par mes rêves épars et mes notions bizarres, je te fais don, vois-tu, de ce que j'aurais cru, pour que tu te rejoignes en ton corps, en ton âme, ailleurs ou bien ici, entre existence et vie. S'embrasera l'avenir du feu de nos souvenirs pour rallumer l'espoir du fait de nous revoir. Nous qui ne nous savons pas au fil de tous nos trépas, sans visage, sans nom, nous nous reconnaîtrons. Lorsque seront éclos les actes de ces mots, lorsqu'en cet univers se propulsera l'air des perceptions, nos sens en mutation situeront l'infini, l'existence en la vie. L'existence en la vie, l'existence en la vie. Quand s'éteindra la rumeur, que violence sur l'heure jettera sa clameur, Vox Populi en son réceptacle, corrida au spectacle à la pourpre couleur. Quand de la voûte céleste, pour ne point être en reste, et se joindre à la liesse Hélios, baignera de sa lumière la force légendaire, éphémère valeur. Quelque part, dans le tourbillon des nuits et des jours qui bâtissent l'histoire, dans la superposition établie de ces vies que tait notre mémoire, du tréfonds de l'arène s'élèvera un palpable relent de conscience, un geste, un pouce qui se baissera, peut-être pour que soit en présence, aujourd'hui et jadis. Quand du fond d'une geôle, quelques pauvres paroles aideront en leur rôle la peur, le repentir, la vengeance, à vivre la sentence, la suprême du nom. Quand ce sera conjugué au présent, au passé, le verbe expié, que vindicte aura en le supplice, accompli son office, assouvi,
la passion. Là-bas au loin dessus le Golgotha, tel phénix renaissant de ses cendres, un arbre étirera ses bras en croix, ressuscitant au bout de ses membres. De millénaires de justice talion devient inopportune prière, où le délit de Messie de Laron s'acquitte au tarif héréditaire, au seul prix de la vie. Sempiternellement, nous restons les sujets du royaume du temps. Chronologiquement, nous sommes des projets que figent les instants. Dimensionnellement, nous sommes en le courant, le stigmate du temps. Originellement, nous sommes les sujets du royaume du temps. Quand la marche de la paix, au pas mal assuré, foulera à ses pieds le rameau d'olivier, la colombe, et poussera en tombe de l'âge la raison. Quand bactéries et neutrons tariront l'illusion de la dissuasion, que l'ambiant, en son humeur guerrière, embrasera la terre du feu de nos canons. 10 lignes droites, ligne de l'Iliade, un souffle inspirera en le drame un aède dont les mots en cascade consumeront au corps de leur flamme. Tant de héros qu'immortalisera, qui peut dire au nom de quel exemple notre pensée qui pour se conduira au futur, ce qui unit ensemble, le subit, le choisit. Quand nos savoirs, nos notions en la déréliction se désagrégeront pour qu'une intelligence nouvelle nous chante, nous rappelle ce qu'est l'évolution. Quand de cette propension à l'autodestruction, nos civilisations, point de non-retour au paroxysme, feront au cataclysme don de leur dimension. De l'espace et du temps, de la création en provenance, comme ce monde surgissant du néant, d'une ère dont nul n'a souvenance. Quelques cellules en des formes diverses s'amalgameront en le silence, pour que se perpétue en les espèces l'éternelle loi de l'existence, en qui tout recommence. Sempiternellement, nous restons les sujets du royaume du temps. Chronologiquement, nous sommes les projets que figent les instants. Dimensionnellement, nous sommes en le courant, les stigmates du temps. Intemporellement, demeurant les sujets du royaume du temps. Perpétuellement, nous sommes les escales du voyage des ans. Invariablement, notre substance organale déchiffre les temps. Dimensionnellement, nous sommes en le courant, les stigmates du temps.